Үтүө күнүнэн убастыбыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бүгүҥҥү ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэриибитин Герой Попов аатынан сопхуоска уонна кини бастакы директора Николай Никифорович Амбросьевка аныыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттарынан буолаллар центральнай аппараакка үлэлээбит дьоммут. Үтүө күнүнэн Нестер Гаврильевич, Евдокия Федотовна, Николай Никитич, Александра Павловна. Үтүө күнүнэн. Нестер Гаврильевич, дьэ, ити эппиппит курдук, Герой Попов сопхуоскуттан үллээн-хамнаан аастаххыт дии. Ол үтүө кэмнэри ахтан-санаан ааһыаххайын эрэ. Дьэ, баһаалыста саҕалыаххайын. Оттон бу бары билэргэ курдук Герой Попов сопхуос 1967 сыллаахха кулун тутарыттан аҕаламмыт аҕаламмыта холгос холгостартан бу сопхуос тэриллиилэрэ аҕаламмыттарына аҕалам бөдөҥсүйүүҥҥэ онно 67 сыллаахтан онтон бу бүтүөн да үлэлээбитим бу сопхуос аны бу кэлин сопхуос ыһыллан отделениеларбыт ыһылланнар ол кэм тухары Герой Попов үлэлээбитим бэйэм өтүм усаллан бу манна Герой Поповка министерство бирикээһинэн эмиэ 69 сыллаахха ахсынньыга анаммытым. Онон охотоведынан үлэлии кэлбитим. Ол ол тухары дьэ бу Герой Поповка бастаан дириэктэринэн Амбросьев Николай Никифорович олорбута, олорор этим мин кэлэрбэр. Онтон кинилиин үлэбин халаатаҕым дии. Бу холкуос биэс отделениелаах этэ. Хорообут, Сыымах, Бэдьимэ, Суола уонна бу Төхтүр Сыантыр Бэдьимэҕэ этэ ити, ити, ити кэмнэргэ. Бэдьимэ, Бэдьимэ бөһүөлэгэ холкуос сыантыр, сыантыра этэ. Бу, бу кэмҥэ бу курдук бу билигин бу бостуолга олорор дьоннор дьоннору кытта бииргэ үлэлэспитим. Бииргэ үлэлээбиппит. Онтон Амбросьев 93 сыллаахха дылы бу Герой Попов холкуос бу Мэҥэ Хаҥалас холкуостарын кытта соскуоталыыга үксүн бастакы бастакы миэстэлэргэ тахсар этэ. Оҕо диэтэххитинэ туохпут бу Төхтүрдээҕи хортуоппуйбут бурдук үүннэриитигэр сүөһү сүөһү элементар хаһаайыстыбаларын хаачыстыбатыгар эмиэ сол республикаҕа бас местный ылбыппыт. Манна ити Светлана Архиповна Бросева племенной зоотехниката үрдүк үүнүүлэри ыларбытыгар ити Николай Петрович Романов, Романов, Хортуопуйга Волосой, Валентин Васильевич итинниктэр дояркаларга оттон бэйэбит билэрбит курдук ити герой геройдарбыт Винокуровтар, Попов, Егор Николаевич, Анастасия Анастасия Захаровна, Егор Николаевич Попов, Павел Павел Сары, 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 Павел Петрович Сарын, итинниктэр. Онон үрдээх элбэх бу туохха республика биллэр үрдээх элбэх үлэһиттэрдээх хопхуос буолабыт буолар үлэлээбиттэрэ. Маннаттан ким Амбросьев халалтатынан үрдээх үрдээх элбэх үлэлэр барбыттар ити уоту бу отделениеларга бар холобура хоро хорообут таһалаатахха хорообут иһинээҕи уоту тардыыга бары фермаларга барыларыгар уот бастаан кэлэн үлэлииригэр бары диизэлинэн бөһүөлэктэр олорбуттар мин кэлэрбэр даже оннук этэ бу 69 сыллааҕы кэлэрбэр бөһүөлэктэргэ барыларыгар диизэлинэн Киэһэ уон чааска уотулан биэрэллэр. Чылайда даҕаны бүттэ арааран биэрэллэр. Уот киэһэ уон мүнүүтэ уон уон мүнүүтэ иннэ чыптыннаата уон мүнүүтүнэн барар диэн. Барар. Онтон дьэтини улаханы туруорсан. Туоху бу даже кыра туох участоктарбытыгар кытта электричество киирбиттэрэ. Ким Икки участок диye. Бөдүлөк участок, Долоон участок. Долооҥҥо, Долооҥҥо Бөдүлөккө. Уонна отделение барыта Уонна отделение барыта уотунан хааччыллар. Даже сыымакка өргөннөөххө тиийэ уотардыллыбыта. Ордук аны буоллаҕына туохха үлэ үлэни олох просто туохта халайаллар этэ нэһилиэнньэ бары дьонно кырдьаҕастар кытта пенсия олорор кырдьаҕас холбоста дьоннор барыларын кытта үлэҕэ таһаараллар этэ. Нэһилиэнньэ барар онтун барытын хабаллар буоллаҕа оччолорго үлэ көстүү оргуйар. Совхоз саҥа тэриллэн истэҕинэ оттон үлэ бөҕөтө бардаҕа дии. Совхоз 67 сыллаахта. Николай Никифорович оттон опыттаах, билиилээх, уже салайар үлэҕэ миккиллибит киһи кэллэҕэ дии биһиги совхозка. Үрдэ опыттаах киһи кэлэн оттон совхоһу олох совхоз сайдарыгар кырдьык улахан кылаатын киллэрбитэ. Билиэтин, көрүүтүн, күүһүн-уоҕун барытын уран туран үлэлээбитэ бу совхоз сайдыытыгар. Инньэ гынан тута кини аата кырдьык билигин эттэххэ олох улахан букваттан суруллар киһи. Совхоһу совхоз оҥорбут, киһи бөҕөтүн, ыччат бөҕөтүн үлэҕэ таһаарбыт. Тэ оччотооҕу көлүөнэ ыччат, биһиги да көлүөнэ ыччат олох үлэни өрө тутан улааппыппыт биһиги. Инньэ гынан олох сүрдээх үлэһит дьоннорбут диэххэ сөп. Сөп. Оннук. Оскуола оҕото хайын окко лааҕырга Хайаан да хайаан да үлэлээн хабыллар. Үлэлээн. Күһүн биирдэ таххан. Лааҕыр бөҕөтүн ахан үлэлэтэн, хайын дояркалары солбуйан ыанньыксытынан үлэлээн оскуола оҕолоро. То үксүн буоллаҕына тоҕо үлэтиэ сырыттахтара дии хайыҥ өттүгэр. Ниирэй көрөн диэн иҥнэн диэнчи олох олорор киһи суох этэ диэх курдук. Аны туох эбит диэн бу хас сыллаахха 67 сыллаахха бу Федор Кузьмич биэһин сааһыгар хэп Николай Никифорович туруорсуутунан совхозка персональнай премия лауреаттара баар буолбуттара эбит. Ол аата бу үлэһит дьону хара маннайгыттан дьэ сыаналаан кинилэргэ уже персональный премия ананнар. Бу дьоннор буоллаҕына льготалаахтар эбит дии. Льготалаахтар. Москваҕа быдыҥхаҕа баран кэлэллэр. Аны туран биэһэн бырыһыан льгота. Трактор услугатыгар. Трактор услугатыгар. Аны маны хаччынан бириэмийэлээх. Биир мэһэ хаччылаах. Ити боростой дьоҥҥо сүрдээх көмө буоллаҕа дии. Көмө буоллаҕа дии. Дьону дьон интэриэһин Ону этэллэр да вот хотонтон Москва чугас диэн. Оннук баара дии. Урут оннук буолар этэ. Вот ити. Аны буоллаҕына 70 сыллаахха бу Амбросьев дьэ Федор Кузьмич Петр көмүс уҥуоҕа харалла сытар сиригэр Белоруссия Лоевскай райоҥҥа бу Ленинский стяг колхоһу кытары Шиптээн Оннук. Соскоталаспыппытын Вот. Икки өттүттэн аһаа холобур Белоруссиялар биһиэхэ Ленинскэй премия, персональнай премия лауреаттара буолаллар эбит да. Биир дьомму кулааны Ленинскэй стяг диэнэ. Иккиттэн икки өттүттэн төттөрү-таары кэлэ баран кэлэн баран ыалдьыттаһыы баар этэ уонна. Өйдүүбүт ээ манна ыһыахха ньууччалар кэлэллэр этэ батта. Ону биһиги дьэ көрсөн, ол дьону дьэ түһэрэр, аһыыр сирдэрин тэрийэн, ас астаан аһатан, оччолорго сулуо диэн суох ээ. Остуолба аһылла илик этэ. Инньэ гынан ол кэлбит дьону барытын дьэ биһиги түүннэри-күннэри олох дьиэ-уот диэн умнуллар. Наар ол дьону ыалдьыттары алданнар кэлэллэр эмиэ шефтээх улуус оройуоннарбыт. Серп и молот. Серп и молот. Ол туох да буолнай ыалдьыт кэлэр, куораттан кэлэллэр, улуустан кэлэллэр. Ону то барытын көрсөн, ол дьону аһатан-сиэтэн, ол дьону арыаллаан, туох да Отон түмүгэр оттон үлэбитигэр, хамнаспытыгар, совхозпутугар күүс-көмө бөҕө буоллахтара Оннук буолан буоллаҕа дикки өттүттэн. Ана Анастасия Николаевнабыт Майя Алдан ырыа айаххор наһаа үчүгэй этэ дии. Бу Несар Гаврильевич онно договор түһэрсиитигэр, ону кэпсэтиигэ элбэхтик сүүрбүтэ көппүтэ дьэ. Алданнан диэн ото куоратынан барытына. Несар Гаврильевич эн хас сыллаахха комсомол секретарьдайбын? Мин туохха? 71 үскэ дуу. Комском секретарь. Обхоз Совхоз комсомольскай тэрилтэтин босхоломмут секретарынан үлэлээбитэ. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына Дьокуускай куорат оскуолатын кытта дуогабардаһан оскуоланы бүтэрбит оҕолору манна совхозка үлэҕэ таһаартыыр. Дьокуускайтан, Майаттан. Аны Майаттан эмиэ. Хаһан да наһаа көрбөтөх, ыабатах оҕолор кэлэн дьэ үлэһит бөҕө буола. Кийиит элбэҕэ дьонно. Наһаа үчүгэй дьиэ. Школа производство үрдүк үөрэх девиһинэн. Аны бу Николай Никифорович ахтыытыгар хоруйар эбит дии. Сүүстэн тахха оҕону үрдүк үөрэххэ, орто үөрэххэ бу сопхуос үөрэттэрбит эбит дии. Стипендия төлөөн. Вот 25 бырыһыаны стипендиятын төлөөн, кэлэр-барар проездтарын төлөөн, ол оҕолор кэнники кэлэн бу бэйэбитигэр үлэһит буолан дии. Бу Николай Никитич дьэ эмиэ ахтан санаан аас эрэ. Эмиэ үлэ бөҕө үлэлээн, совхоз туругурарыгар оттон бэйэҥ кылааккын киллэрбит киһи буоллаҕын дии. Эрэн буоллаҕа дии. Мен эттон кыллааха Өлүөхүмэтээҕи техникумтарын механик доктора диэн үлэлиир Николай Дмитриевич управляющийга. Өйдүүбүн ээ. Биһиэхэ өйдөр этин дии. Дьэ. Павел манар көбүлүүр этэ. Оттон сыл буолан баран Арабияцияда Пахом Агапович баҕалтарбыт Тихонов. Тихонов ыҥыран ыллыгын Николай Никифорович эрийэр тахса оҕус төлөпүөҥҥэ ыҥырда Николай Никифорович Манна үлэлии таҕыс дьоҥҥо эгэ ортотугар диэн туох потеря безопасности үлэҕэ ыҥырбыта. Биир эмиэ улахан туох эппиэтинэстээх үлэ. Онтон инньэ гынан киин хотугар үлэлэтэ буола хаалла. Отделение механикиттан. Уонна үлэбит саҕалаабыта таайа хонон баран аны Ким Атласов Аркадий Ананьевич выпуска барда. Аны ол главный лекторы ол диэн буолла. Ол аата үлэҕэ үөрэтэр туох такая Бүтүн совхоз киэнэ. Совхоз киэнэ. Ити эппиэтинэс тоҕо диэн Эппиэтинэс буолла. Совхоһун улахан биэс отделение. Онтон ол бириэмэ хонтуораҕа үлэлиирбитигэр бэрээдэк оҕо да хонтуора иһигэр Оннук. Уонна хас понедельник аайы планерка үлэ былаанын үлэбит сүрүн ыйан кэрдэн биэрэр сүбэлиир специалистары мунньан уонна требованиета да оннук строевой кытаанах атын Ирдэбиллээх. Ирдэбиллээх тоҕо дии. Оннук Оннук буолуохтаах аҕыйах. буоллаҕа дии. Вот Оннук оннук совхоз буолуохтаах директора. буоллаҕа дии. Аҕыйах ый буолан баран мин үлэлээн истэхпинэ высшая партийная школа үөрэнэ барбыта. Кэнниттэн совхоз олон бөҕө туруктаах хаалбыта. Үлэһиттэр бары үлэлэри пенсиястаах буолаллар. Устаҕа механизатордар, трактористар, специалистар. Дояркалар. Мунньах ыытара олох столовой буолуо да. Барыта чуолкай. Барыта чуолкай. Сыыппараны бартын билэр. Анализ анализ аналиһын кыайа тутар. Онно главное экономист. Романов олорбута батта. Экономист. Ол олох чуолкайды бартын. Иннокентий. Кэпсээн кэпсээн ол кэнтэн ким кэлбитэ. Дмитрий Осипович. Дмитрий Осипович. Тоҕо муучун уурбатах да битинэ. Оо, Мужун Нармиров. Нармиров. Эмиэ мин күүстээх. Экономист кэлэн. Ол курдук Герой Попова хотин инники кэккээдүрэ ол кэмнэргэ. Онно Туоха оройуоҥҥа туоха тон үскү пельменной үлэҕэ Россия кишместе буолбут. Россия Кыһыл знамя орден. Орден знамя ылбыт. Петр Михайлович Петр Михайлович Нестроя, главный врач. Үрдээх күүстээх специалистер үлэлээбиттэр, ол главный специалистер. Кинилэр баар буоланнар ото хохос түргэнник атаҕар Россия төлөх педправа буолбута. Туох эбитти манна бу тугу санаан кэллэххэ хэп, кыратык этиим эрэ. Манна бу Тимофеев Иван Гаврилович партком секретарь эбитти. Бастаан Василий Кузьмич Яковлев профком председатель Нестроев Петр Михайлович главный ветеринарный врач. Макарова Анна Фомична сиэмэлээһин инструктора Амбросьева Светлана Архиповна племзоотехник. Дмитриева Тамара Иннокентьевна Помет туох дии ветврач. Винокуров Иван Егорович главный агроном. Романов Иннокентий Афанасьевич главный экономист. Мучин Иван Николаевич экономист-нормировщик. Иван Мефодьевич главный зоотехник. Семен Кузьмич Саровокин кадр кадр инспектор. Кадр инспектор. Үрдээх туох эбитти билетэргэ дылы күүстээх специалистер уонна команда. Бу дьэ холкуос директорыгар көмө бөҕө буоллахтара дии. Вот так. Буолан буоллаҕа дии. Ити Ити үчүгэй таххыыта кини ити Амбросьев тугуттан ити барыта. Бу буолата бары ити нэдиэлэтээҕи туохпутун былааммытын хайаатар да көрдөрөбүт. Аныгыскы нэдиэлэ тугу үлэлиэхтээхпитин онно бу маны оҥорор маннык гынар диэн эбии этэр. Ол иһин буолатта бары үлэҕэ туохтааннар эппиэтинэстэрэ үрдээбитэ. Ол иһин ити Амбросьев такайыытын дьонно бары үчүгэй үлэһит, үчүгэй специалист буолбуттар. Оннук. Дьонто хеттун алтаһылаахха Төхтүргэ гемодральный аппарат Төхтүргэ кэһэн кэлбиттии. Хеттон 4 сыллаахта манна то центральный это киин бөһүөлэк буоллаҕа дии. Это тутулуннаҕа дии. Совхоз без отделения дьэ манна кииннэнэн манна дьэ хеттон алта сыллаахха үлэҕэ киирэн дьэ биһитини Бэдьимэттэн дьэ көһөрөн ыксал бөҕөнөн онтукпут даҕаны эрдэттэн олох оччо туох оҕолороммут эмискэ баҕайы дьэ көһөҕүт диэн буолла да дьэ биһи көһөн киирдэхпит диэн хабыстаҥа ити икки этээстээх 12 квартиралаах дьиэ тутуллан турар уонна буоллаҕына ити директор олорор дьиэтэ сорохтор буоллаҕына ыалларынан ыалга уопсайдар бүтүөхтэригэр ыалга дьукаах көстүлэр биһиги бол биһигини буолла эдэр специалистэр эҥин ити бу туохха 12-лээххэ кэлэрдилэр Инньэ гынаммыт хаҥа сиргэ кэлбит дьон үөрүү-көтүү бөҕө улахан дэриэбинэ кэллэхпит ол бэдьимэ кыра буоллаҕа дии. Уонна суола-ииһэ үчүгэй манна. Дьэ бирэмээнэ киэҥ сиргэ кэлбит дьон дьэ сэргэхсийии, көрүү-истии. Дьэ ол гынан баран олох этэргэ дылы дьэ үлэҕэ төбөбүт оройунан түспүппүт олох түүннэри-күннэри диэбиккэ дылы вот такое Олох биир өрөбүлгэ өрөппөттөр биирдэ эмэ өрүүгүн өрөбүлгэ. Олох хуботунньук да хуботунньук, хуботунньук да хуботунньук. Олох хуботунньугунан олорор этибит. Ону дьэ хуботунньукка барарбытын биһи үөрэр этибит дии шура. Дьэ ураа бөҕө хаһытыыбыт. Дьэ хуботунньукка барабыт диэн. Били наар хонтуора олорорбутуттан наар туохтан кынньаныахпытын баҕарар буоллахпыт дии. Уонна эдэрдэрэ бэрт буолла. Уонна эдэр буоллахпыт дии олох. Дьэ ол көрөрө уонна бары иһин элбэх оҕолоохпут ээ. Дьэ уонна ол дьиэҕэ олох сарсыарда эрдэлиигин, киэһэ хойутуугун, холобур биһи түөрт оҕолоох этибит. Ону дьэ бу оҕолоргун аһатыаххын таҥнарыаххын наада буоллаҕа дии. Аны бу паапабыт өрүү суох, өрүү командировка. Ону буоллаҕына дьэ мин оҕус соҕотоҕун дьэ сарсыарда эрдэ аны маспытын буоллаҕына бэйэбит оһохпутун оттобут. Ону дьэ ол мас хайытыыта диэн дьиҥинэн проблема буоллаҕа диэн то мууһун маһын олор бэлэмнээн барар этэ. Ону то бэлэмнэммити иһин кэлэрин оттор этибит. Сарсыарда эрдэ тураҕын, үлэҕин үлэ үлэбит чааһа аҕыс чаастан хаҕаланар. Дьэ аҕыс чааска эн хойутаабакка баар буолуоххун наада олох үлэҕэ. Дьэ, контрол аан таһыгар олорооччу бу Александра Павловна. Диэни хэттеттен хааланар. Киниэни хэттеттен хааланар. Көрөрө ол оннук хата ол киэһэтин арый эрдэ бүтэрдибит түөрт аҥаарга дии. Оннуттан хасырды Амбросия хаана бу дьоннор хасырды түөрт чаастан рейдаҕа бараллар һэ. Отделениеларга. Отделениеларга. Онтуойун нэдиэлэ аайы буолар быһылаах этэ. Туох да График оҥорон тус-туспа отделениеларым бары буолар. Хасыр да били үлэһиттэр үлэҕэ тахсыыларыгар онно кинилэр уже баар буолаллар. Дьэ ол оннугу олох ирдиир быһылаата дии эһигиттэн. Ирдем буолбаҕа. Планерка планерка этэллэр бу паастыгы понедельникка бу бу нэдиэлэҕэ бу туохха барабыт диэн дьэ этитэлиир. Холобур бу дьыала четвергэ сымахха пятницаҕа Хоробукка диэн ордук дьэ этитилэр ол иһин бары ол отделение туох үлэни ыыта олорорун туох тугу кыайбакка олорорун барытын тиийэммит анализтыыр исписэлиистэр бэйэбит үлэбит бэйэбит үлэбитинэн Үлэ хайысхатынан. Бэйэбит үлэ хайысхатынан. Аны учаастактарынан баар этэ дии. Нэһилиэнньэлэр дьаха бу рейдэ курдук оҥоро тиийдэхпинэ нэһилиэнньэ дьаха билиир. Ону орохто куттаналлар дэтэрди. Орохтору ытатан ытатан да кэлэр этэ. Ол буолаллы буолаталыы. Оччолорго туоҕа сүөһү мандайынан, бөдьөлөгүнэн долоонон турар этэ дии. Уонна то бу отделениеларын эмиэ баар этэ буолбат. Бөдьөлөккө субан сүөһү турар буоллаах этэ. Субан сүөһү мандайга туох ыанньык сүөһү онтон сайылыга лэһиин кыыс оонньообут үнүгэттэ ити бу аҕардас бу доктор отделение. Ити бэйэмин аҕуһуон алтаҕа били туохха сэмэ куһумууһу солбуйан это кини оннугар туохха статистигынан киирбитин диэнтэн Николай Никифорович аҕуһуон тоҕуска кэлбитэ да. Ол кэлбитим кэннэ ылан миин статистик диспетчер диэн оҥорон испитэ. Дьонно баар этэ элбэх, ынырыктаах элбэх үлэ. Ол эбии бу киһи диспетчердии иһиттибитэ. Онно туох баар техниканы барытын сыһыаран бүтүн совхоз киэнин барытын Арассыйа нөҥүө дьаһайсан Ол отчуота. Ол отчуота. Хас биирдии доярка били пиэрмэ туоҕа үүтэ, аһа Сарсыарда олох ардыгар ыксааммын алтатта кэлэммин көрүлүүр этим. Ол маннык Россияны. Онно дьэ чисто бары сибээскэ тук курдук хата такаахтыыллар этэ ол пиэрмэлэрин. Онто сэттэ ааһыыта Дуня ыксал онон кэлээти кыттанна биэрэҕин. Барыта аҕыс чааска барыта бэлэм. Бэчээттэнэн хас биирдии исписэлиискэ барытыгар тиийэр этэ. Оннук требовать этэ. Уонна балааны маннык ол биһи статистик хоспор боллааны ол график командировок диэн баар этэ. Маннык сыала кэллэ. Дьэ ол тэлэх холон Несса Гаврильевич бу чыыһылаҕа бачча маннык күннэргэ бу ханнык эрэ отделение барар, бу Николай Никитич ханна эрэ барар диэн барыллар график. Онно бараллар. Хайаан да бараллар. Баҕар техника баар буоллун, суох буоллун тугунан да бардыннар. Онтон аны төннөн кэлэллэр. Төннөн кэлэннэр ол Николай Никифоровичка киирэннэр барытын отчуоттууллар. Олох туолна. А так ол диспетчердиир эрдэхпинэ сарсыарда сэттэ чааска аан бастакы мин киирэбин. Киирэммин дьэ ол нэдиэлэтээҕи былаан биэрэр. Бу нэдиэлэ эн маны бэригин. Уонна олор дьөркөйдөөбүт. Эн хайаа даҕаны. Эн бэйэн хайдах төлөн буһарарынан бу үлүгэр сүүрбэттэн саха массыыналаахпын, сүүрбэттэн тахха тыраахтардааххын хайдах да дьаһай. Оо, 60 единица техника баар этэ. Баар буолла. Onun дьэ ол олорон эрэҥин дьэ ол маннык кинилэр ыытаҕын аттарыаххын наада, хайыаххын наада. Нэдиэлэ бүттэ. Субуотаҕа отчуоппун түһэрэр. Төһөтүн оҕордум, төһөтүн оҕорбот. Ээ, ну Александра Павловна олох кыайа тутар Ону барыта иһин кыаллан үлэ Ону эн бэйэн толкуйдуургуттан мин наһаа ханааккыга Хайдах гынан бу дьону барытын Ото главный механик. Оттон ол механиктарга иһин этэҕин буллар биллэн туран кинилэр эмиэ туох баар ол техника сүүрүүтүн иһин барытын хим да контроллууллар оҥороллор Ардьаныы кээһэнии Ол таҕыста. быыһыгар эрдэнэр дьэ. Ону ону аҕалан Павловнаҕа туттараллар буоллаҕа дии ол туохтарын. Онто кини уопсай түмүк таһааран дьэ ол уопсай түмүгүн дьэ директорын иннигэр киирэн килэрэн ууран биэрэр. Хас биир туох хас биирдии массыына хас биирдии тыа көрүүчэйи туохтаабытын ииннээбит. Онно ким Светлана Николаевна ыннырык чуолкай этэ. Наһаа көмөлөт кини автопарка туоҕа буолла дьибитэ дии булгаахтара. Уонна ким этэй? Лена Николаевна Попова ити кыргыттар адьакай туохтар этэ. Ити путевка ааллытыгар ол онно иҥҥэ барытын дьэ Оннора кэлбэх путевка ааҕытыһа. Тон дьон хамнаһа таххан Онтон дьэ ким экономиялаабыт, ким хайаабыт, ону барытын. Пробега үөдүнэ туох ааттаах барыта Ол барыта ааҕыллар этэ. Ол Николай Никифорович ону олох кыайа тутар этэ. Онтон биир туохха били Алгы сымах суолун тутуутугар дии. Бу нерда гравий тастарбыппыт дии. Ону киэһэ тахаҥмын ааҕабын. Хайаан оччолорго мотоцикллаах буола сылдьан наадыйбакка саас буолла сайын. Тахаҕын, ааҕаҕын. Ханна тахаҕыный? Оттон Тараҕайга. Тараҕайга аҕалан сөкүллэр. Энно база курдук. Алданнар аҕалаллар. Гравий онно базаланар. Онно тахаҥҥын ааҕаан уонна сарсыарда кэлэҥҥин дьэ ол Николай Никифоровичка бачча массыына кэлбит. Арай биирдэ биир массыынам суох. Тыый, хайда буолбут буоллаҕай диэн. Бээһэ киэһэ аахпытым, уон массыына диэн этэ сарсын. Сарсыарда кэлэн Николай Никифорович этэ, тоҕус массыына кэлбит. Биир массыынаны ханна гыннырбыт. Куттаныы, маһытыы, хайда буолбут. Онтон ол Сима Холга били ити долоонго баарбыт, били баран ise Таас суох. Наһаа үчүгэй дии. Бу ол онно дьэ куттаран баран он миин бэрибэккэлиирдэ. Уу онно дьэ Э бэйэтэ куттарбыттар Николай Никифорович. Аа били түүн кэлэннэ үлэлээтэхтэрэ дии. Ону ми киэһэ көрөн баран хасыан да билбэт буоллам. Ону ол хайыы булла. Онтон күлэн баран эппитэ. Онно дьэ туохтаан дьэ бүгүн долооҥҥут бука баһаалыста тиийэр диэн. Бүттээн ди баран суолу көрө. Оҕордут требовательно үчүгэйдик чуолкайдык үлэлиир. Павловна то ону хортуоппуй подвалыгар үлэлээбитэ дии. Агроном, агроном буоллаҕа дии. Ол это сылларга, это аҕа сыллар, это сыллар бүтүүлэригэр аҕа сылларга дьонно оҕотунньук онно буолар этэ. Ой итии да итии күҥҥэ дорбиһиги уу тардар турбаны тардабыт сөп. Олох өттүкпүт көҕөрүөр дылы хаманна кыбынан баран дьэккилии буолан ол турбаны бааһынаны биир гына тардабыт. Центральный аппараттарда. Центральный аппараттар. Чүөчэлэр. Чүөчэлэр өрүүһүлдьэбит сөп киниэхэ. Ону буоллаҕына дьэ ол ой олох утатабыт утатабыт һылайабыт да һылайабыт дьэ ол сыралата сүрдээх. Да ол тимир турбаны таһыах диэтэххэ ыарахан ээ. Сүүрбэ түөттээх кумахтаах бааһынаҕа диэ. Ону сүүрбэ түөттээххэ олох улахан баҕайы бааһынаны да биир гына олох хааман киһи олох үнтү һылайан мантыппыт полевой бартыбыаллаах. Аха, онно то докумена бартан баһыртаҕа. Онно бөҕө буолла. Биһиги хамаанда бөҕөтө. Ону дьэ сынньана таарыйабыт дьэ тыа бардыбыт игин диэн дьэ ол туохтан киэһэ кэлэн көрбүппүт өттүкпүт көҕөрбүт аҕай буолар. Төһө уоннаах турбата ити? 5 метрлэр. 5 метрлэр. Киинэтин умнан испиппинэ. Уонна Арааһы трактор дьэ ыстарар буолуна. Аҕыс хас киилэлээх быһылаах. Оо, баһаам ээ. Аҕыс эрэ буолбата Ээ, аҕыс буолуо. Хоппуоска уонна Төбөлөрө чугун этилэр. Чугун буолбата. Манна куттарар кыахтаах. Халыҥ тимир. Халыҥ тимир. Атак тууту. Оннук этилэрэ. Аа, гидраннааҕы тэҕинэ гидраннаах оттон ыарахан. Хоппуоска уонна дьэ саамай тиэхиникэ бу суопардар тракторист үрдээх үлэни үлэлээннэр тоох тоох күннэри күннэри Леонидтан Петров Николай Николай туох Күҥҥэ үстүү рейс оҥорор этэ туохта Ангалааста. Күҥҥэ тохтулга биэстэ, эбэтэр бэдимээсимакка барар буоллаҕына үстэ. Улаатаастар да хастан барар? Биэстэн барар. Биэстэн барар. Оны киэһэ путевката уһуруйан ууран бэлэм бэлэм буолар. Сарсыарда ылан барбыт буолар. Уонна ол киэһэ кэлэн ол путевкатын ууран барар. Төһө кэлэр, төһө барар, ким да билэр. Харабыл эрэ билэр. Харабыл. Харабыл. Оннук үлэһиттэр дьэ Оннук үлэһиттэр этэ. Валерий Сарин, Эмиэ. Совхоз чемпион суоппардара буолар. Чемпион Хотолоһу кыайыылаахтара. Уонна дьэ Николай Никифорович туох оҥорор этэ дии били сыл түмүгүнэн били кыайыылаахтары таһаарар буоллаҕа дии. Бырааһынньык бөҕө буолар диэн наҕараадалааһын. Аа, то манна өйдүүбүт ээ дьэ. Социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтара диэн дьэ манна Төхтүргэ биэс отделение дьэ Улахан мунньах буолар этэ. мунньах бөҕө буолан аа маны хаалан лента кэтэн слет передовиков производства диэн нууччалыы эттэхэ да Оннук этэ. Наһаа үчүгэй дии. Ол аата үлэһит дьону эмиэ хайыыр сыаналыыр. Сыаналыыр этэ. Уонна туох эбит диэссе 64 сыллаахха дьэ бу Герой Попов аат бирииһигэр диэн күрэхтэһиэн тэриллибит эбит 64 сылтан. Бу аҥардас үлэни эрэ туппакка, эт-хаан эмиэ сайыннаран, сынньанан күрэхтэһиэхэйин диэн вот күн бүгүҥҥү дылы баар дии. Оччолортон да те самодеятельный фестиваль иһин бөҕө Культура буолар. эстафетата баар бөҕө Культура буоллаҕа дии. эстафетата. Онон олох барытыгар тэбис-тэҥҥэ кыттан, Итини эмиэ ханаан ылын эрэ. Николай Никитич сыанаҕа эмиэ кыттар этин буолуо дии. Кыттан буллаҕа дии. Ону бары кыттабы. Ол эбэһээтилинэй олох. Барыбытын кытыннараллар олох. Ыллаа лаава диэн. Онно эмиэ Айаххын атаар эрэ диэхтэригэр Онно дылырыахтара эмиэ дии. бэйэбит испитигэр буоллаҕына эмиэ били тэрийэр, түмэр дьоннор бааллар буоллаҕа дии. Ити ол иннэ Мария Афанасьевна Федорова кинини кини үрдээҕин олох түмэр этэ бэйэтин били манна манна Попов көһөн киирбитигэр Дмитрий Кононович Федоров кэргэнэ. Кэргэнэ. Бэйэтэ буоллаҕына оттон дьиҥинэн Аптека. Медик үөрэхтээх. Медик. Медик. Медик онтон биһиэхэ буоллаҕына ити ветаптекаҕа онно үлэлии сопхуоска. Мин ону өйдүүбүн ветаптекаҕа үлэлээбит. Ол кини наһаа түмэр этэ олох дьэ Бэйэтэ даҕаны олох туох баҕайы киһи, оптимист бөҕө. Ылыннарыылаах Ылыннарыылаах тыллаах. Дьону кытта уопсай тылы була. Барыбытын олох, били олох бурдук дьэ подбадривайдер, оттон нууччалыы эттэххэ, олох туохтуур. Онон биһи олох эдэр буоллахпыт, хүрбэлэр хүрбэ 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 биэстэ алталаах эн. Ол эдэр дьон буоллахпыт. Ону дьэ чисто барыбытын эн хата-хатаама эн хайаан да тахсан сыанаҕа туруохтааххын. Диэн. Николай Никитич эн ылла-ыллаама, таххаҥына айаххын ата туруохтааххын диэн. Кыттыбытын Ансамблга да? Көр күтүтүгэр. Били испэр туох паркалаата камарам часыска курдукка тахсан Оконскай иһин диэ. Кэлээкин миссия бараһан. Көхтөөх көр күлүү курдук били частушка курдук. Онно биһиги ыллыыбыт. Ол ыллыы тураммыт биһи күлсүү деп дьоммут таҕыстахтарнаайы. Биле хайдах туохтан таххаларын билбэт буоллахпыт диэ. Онтукпут дьэ арааһынай били туохтаах дьон таххан кэлэллэр. Биһи бу туран эрэ ыллыы туран күлүү да күлүү олох. Биир суох киһи оҥоронну. Искелете суох Ой, наһаа да суон барбаппын барбаппын. Оттон бу Несер Гаврильевичтаах ырыаһыттар буолан запевалалар игин кинилэр. Биһи буолу кинилэр кэннилэриттэн түһэрсии буоллаҕа дии. Дьахай ото үлэни кытта ити Бу спорка Николай Никитич ханнык көрүҥҥэ кыттар этигиний? Тустуу оттон бу киһи биидэлэнни биэбэдэ. Тустуу ду хапсаҕай ду? Тустуу хапсаай уола. Эй, тустуу хапсаай Это хапсаайга арыйаҥҥа иинде бастаабытын эттэ. Очо Герой Попов аатынан бириис күрэхтэһиитигэр постоянно кыттар буолар. Эдэр сылдьан кытта. Ыһыы-хаһыы. Ол аата туох баары барытын успейдиир эбиккит дии. Олох барытын успейдаан. Вот да. Романовалар Олох оннук оннук тиэмпэлээхтик сылдьар эбиппит. Эдэр сылдьан олох Эрчимнээх бөҕө Олох бириэмэ олох суох. Эрчимнээх бөҕөбүт сылдьар бөҕөбүт оттон күөгэйэ күммүтүгэр сылдьар дьон буллахпыт. Туоха кытта киккиппэ куоракка Били ким диэн этэй? О Сан дружина диэн. Сан дружина диэн. Онно буоллаҕына күрэхтэстибит дьэ бырайдааттар бытовой баар этэ үчүгэйэ диэн эттэ. Ону буоллаҕына туохпутун хаакы көстүүммүтүн бэйэбит тигиннибит. Ону буоллаҕына бытовойдар мин эдьиим быһын биэрдим бардын. Аграфена Петровна. Аграфена Петровна. Ону буоллаҕа бэйэбит дьиэ тигиннибит. Үлэ да үлэ ону түүннэри тиктэҕим да. Күнүс үлэм буллаҕа диэн. Сөп, сөп. Онтон кус түүтэ таҥаһа кус түү тутар Сыттык хаатык таҥаһа баар буолбат баар. Ол таҥаһынан дьэ ол параднай таҥаспытын тигиннибит эттэ. Бытовойдар тигэн биэрдилэр. Буруйдаахтар дьэ үчүгэй курдук улууска бастаатыбыт ээ. Куоракка Куоракка бастааммыт, ээ улууска бастааммыт, оройуоҥҥа бастааммыт биһитини туохха ыыттылар. Геройдар өрүү бастакы. Туохха куоракка республиканскай туохха килэрдэр. Биир да тыа хаһаайыстыбатын тула киирбэтэх уохтар. Биһиги эрэ. Бу Герой Попов совхоз. Уонна барыта промышленнай районнар. Дьэ таҥастар аһаптара нарык да. Биһи барахсаттар буоллаҕына бастаан дьэ гостиница түһэрдилэр онно сытан били Өссө баран эгидин кэпсэ. Баран иһэн паром паромҥа. Александра Романовна Тугунан бардыгытый? Биһи буоллаҕына Каабызы диэн тумустаах автобус баар этэ былыр. Наһаа үчүгэй автобус. Ол автобуһунан биһитини килэрдилэр хэптэ. Ол кыһынан оһоҕунан да оттулуннар хайынын олох үчүгэй этэ. Онон килэрдилэр, онтон туран дьэ Александра Романовна этэр. Чэ кыргыттар, бэлэмнэнэбит, хаамарга үөрэнэбит. Манна бу биһитинэ хаамарга военрук Владимир Иннокентьевич үөрэппитэ. Нестроя. Нестроя. Онтон дьэ биһи кыбыстабыт, суоппар бөҕөтө олорор. Полум иһигэр репетициялар. Алаас диэн били Таһырдьа таҕыстыбыт. Таһырдьа алаас Өрүү туораан иһэннэ. Алаас диэн туттан таххан таһырдьа. Ээ тиийэн пароммут өссө заправкалана булла ити тумул арыы баар буолта. Баста киһибит онно түһэртээтэ биһитинэ Александра Романовна. Дьэ дьэ устройдан дьэ хамаандалаата. Биһи Өлбөхпүт. Өлбөхпүт Матрона Прокопьевна иһин баарда. Анна Фомична иһин чэ хүрбэччэбит буолубат да. Онтон дьэ Барыны дьахталлар. Устройдан дьэ ол күөх хонук устройдатта сөп бары дьахталларбыт. Стан дружина буллаҕа диэбиттэ. Ону устройдан бирдэ хамаандалаан туохтар хаамтарда. Хаамабыт, кыбыстабыт аҕа суоппардар бары тахханнар онно туох курдук көрөн баран олороллор. Онто туран туохха киирин, паромҥа киирин диэтэ. Оттон биһи паромҥа дьэ тоһугураан киирдибит бары. Дьэ ол аны паромҥа хааман тиҥиргэттибитэ. Паром я хаамтылар. Паром иһигэр массыыналар буоллаҕына массыына иһин аҕыйах быһыылаах. Тумахан Аҕамалааһа диэн Аҕамалааһа диэн бу паром баар этэ. Ол паромҥа онтон дьэ киирэммит гостиницаҕа түһэрдээтэ. Биһи дьэ наһаа үчүгэй били киирэммит уже дьиэ уот түбүгүттэн босхолоннохпут дии. Киирэммит сытабыт. О өрүү манна гостиница иһинньэнэ сыппыт киһи баар ини дэһэбит барахсаттар. Онтон аасыныгар биһитин чөчөр мырааҥы таһаардылар дьэ ол күрэхтэһэр кэлбитигэр. Ой, шурада, өлө ыстыбыт дии. Буруйдаахтар олох уута суох барбыт эбиппит. Ону бырааны үүрэн таххаат. Оо, үүрэн таххааппыт. Онну дьэ арааны илбэн наһылка противогаз кэтэбит хэптэ. Противогаз кэтэн бараммыт наһылкаҕа тута-тута дьону араанньанайдары таһабыт. Сүүрүүнэн хэптэ. Оттугайбыт ол хаакы таҥаспыт оло үрэн кэбистэ биһиги. Тиритии хорутуу төбөбүтүгэр былааттаахпыт дьэ көлөһүн хоттуу. Аны була тугуру көрдөтөллөр дии ол барыта мүнүүтэнэн сүүрүүнэн барыта сүүрүүнэн Этабынан баран этабынан баран иһэр барыта. Ой олох киэһээҥҥи үнтү сылайан хата ол алданнар бөтүүнэн улаах буоланнар бу такыраты бэрсэннэр. Ол аны чөчөр мураантан алара диэки көрдөхпүт ол ууга турар. Бу хаарыаны ити ууну олон бүтүннүү иһэн кэбиһиэтибит дэһэбит Наһаа көрдөөх үһүддүүбүппүт. Наһаа үчүгэй Ол гынаммыт тыа хаһаайыстыбатын туһугар бастаан тахсыбыппыт эмиэ. Батта. Ким да геройдар бастаан. Онно ким киирсибитэ? Санэпидстанцияҕа Баишева Марфа Петровна. Марфа Петровна хөп. Кини главнайбыт кини ол туох атаакы санитарнай туохпутун бартын кини көрөр. Кини кэпсэтэр, кини аахсар биһэн нобутугар. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы этэ. Арба кини халайан дьэ киирбитэ дии улууста. Оройуонта. Наһаа үчүгэй дии. Эмиэ биир өйдөөн хаалбыт түгэннэргэ. Ити өйбүтүгэр Ол оройуонта кини да баара быһыылаах. Оройуонта кини уонна Чича Анатолий Чичахов диэн. Утуйу бастаан ол иһини Били гражданская оборона туоҕа. Арба. Оннук. Тойоно. Коммунист. Амбросьевын этидик туоҕу сынньалаҥа эмиэ тэрийэр этэ. Биини Сантана аппараты балыкты барабыт. Балыкты барах инньэ буолла. Оно Апрасынов Николай Дмитриевич уопардаахпы. Ол үчүгэй бааты ыллыы баран барабы тиийдибит. Онтон ара биир туну түспүппүтэ балык баа кэллэ. Чэ бу куопар киһэн туохта буһар диэтэ Амбросия бу бала бала миинэ буһар диэтэ. Иккис туохпутун түһэрэн таһаара иликпитинэ киһибэ хаалытыыр. Кэлин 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 балык буста буста диye. Ону والله уолаттар ити киһибит балыгын ыраахы хатырыктаабакка быһарды Ону уолаттар ама да хайы хатырыктаабакка быһары диэн искэбитир үллэттээн биэрдэн мин баһыыта буолла кыччык Баспыттар Биэсикэ барда хатана кэлбит. Үөһүн ылбыт этэ. Үөскэр гамма сатага сууя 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 бедера ыган испитим дии. Арба арба хатарыктанар этэ. Бэтиэ халыр бааллар көн көн Ол да буоллар мин истэххит Үчүгэй Үөстээх иһин да буоллар истэхтэрэ дии. Хаамай питательный буолбут. Ну, билиҥҥи билиҥҥи дьэ туохтуулларын көрдүк диэн оннук көрдүк. Иннигэ. Үрдээх үчүгэй дэгэдьик олох холкуос эстиэ дылы үлэни-хамнаһы өрө Отогокин Николай Никифорович били ахтыыларын ахтахха миллионер совхозка тиийэ сылдьыбыт Тиийэн олох ону этэрэ 76 сыллаахха манна Төхтүргэ центральный аппарат көһөн киирбитин кэннэ бу туох баар тутууну барытын совхоз себестоимоһын суотугар туппуппут диэн суруйан Аамай улахан тутууну үбү-харчыны совхоз биэрбит эбит. Үрдээх дии. Бу баар туох баар тутуулар бу барыта. Тутуу биригээдэтэ диир хэп. Аны республика ынырык өйүүр этэ диир. Тоҕо диэргин биһи үлэбитинэн хамнаспытынан наар дьоруойдар бастакы ыйдьабыт. Онно ити хайдах баран Иркутскайга бу уот ситимин тардары кэпсэппитин, туох баар барытын наһаа үчүгэйдик хоруйбут. Киһи ааҕа-ааҕа олох маннык мин аҕам били тыа хаһайыстыбата буолла, управляющай буолла. Ол иһин харахпар барытын көрө-көрөбүн эһигини онно дьэ барыбытын маннык көрө наһаа үчүгэйдик. Уонна урут этэллэр этэ дии, коммунизмҥа тиийиэхпит диэн. А так онно коммунизм эбит дии. Коммунизмҥа олорбут эбиппит. Биһи көлүөнэ олорбуппут коммунизмҥа. Ону ти. Ону потом Николай Никитич. Ну, ну. Туох барыта баар этэ дии. Туох барыта баар этэ. Хамнас да баар. Билигин Тойотто бар улахан хамнастаах үлэ. Борутта үлэ кыра хамнастаах. Урут буоллаҕына ноҕоруот суоппардарын даякаларын Үс тыһыынчаалы үс мөһө набаапкаларын аалар онтон үөһэ буоллаҕына набаапката бааччылар. Онон Амбросия эмиэ суруйар маннык хороҕор диир. Мииннээр элбэх хамнаһаах сыл буолла. дириэктэринээҕэр. Аны онно буоллаҕына потолоктаах быһылаата үһү. Били онорто үлэлииллэр буолла. Онно тупа хамнастара биллэн турулаатар буоллаҕа дии. Ону ол потологу эн аһара түспэккин. Ол потолокка тиийдин да хамнаһын уже онтон атын ааҕыллыбат. Мабака ааҕыллыбат. Оны тоһул түмүгүнэн били туохтур буоллахпыт онно 13 зарплата диэн баар этэ. Ону ылабыт бары. 13 зарплата бэйэтэ биир хамнас буоллаҕа дии. Ону дьэ үөрүү-көтүү дьэ туох бөҕө буолар этибит. Ону ото профком өттүттэн буоллаҕына били путевканы игин наһаа үчүгэйдик булаллар этэ. Инньэ гынан били үлэһиттэр дьэ ол путевканан бу Николай Никитична баран сынньаммыта. Ол иһин ити тимин не. Онтон Москва чугас диэн. этэ дуо? Киргизияҕа этэ дуо? Киргизияттан то биһиэхэ кэһиитин аҕалбытын өйдүүбүн ол иһин ол. Киргизскэй Оччолорго холустой уол буоллаҕа дии. Ол Москванан тустуу көрө барар игин гынар. Николай Никитич. Онно баран фонтан таһыгар ровно Алексеева Розаны көрсөн, онно анекдот куда эмиэ кэпсээн буолар. Учебно намга барбыты кэннэ буолбут дии. Биһиэхэ үлэлиир да. Ээ барбыты. Биһиэхэ үлэлиир Школаҕа биһиэхэ животноводствоны үөрэппит. Биһиэхэ үөрэппит. Онон ол Путевканы то бары туһунан бары хынньанан турабын. Наһаа үчүгэйдик. Наһаа үчүгэйдик ото уонна хайаан да ол соскотолһы кыайыылаахтар хылаайы Москва ВДНХ баран. ВДНХ баран. Туон эти хеттон алта хыллаахха этэ да тохсус пятилетка түмүгүнэн именно бу төхтөр отделениетыттан алта киһи орден ылар диэн. СССР үрдүк наҕараадатын. Итинник ханна да хатыламматаҕа битэ бу хаһыгы. Ити эмиэ элбэх үлэттэн таҕыстаҕа дии батта дьоммут. Ити да элбэҕи этэр дии. Ити үлүгэрдээх үлэһиттэр, орто төлүөрдээх дьоруойдар республика чемпион ыанньыксыта. Аны сүүрбэһис үйэ рекордсменнара Павел Петрович Шариммыт, Николай Петрович Романовпыт. Аны бу хотупу үүннэритигэр ким эмиэ суй эмиэ үрдүк ситиһиилэри Валентин Васильевич Дэн элбэх тугу иһитиспит эбит Оройуон совхоз производствотын чемпиона, рекордсмена эбит Аны буоллаҕа бу туох комсомолбут 16 съеһин делегата трактористкабы Наталья Николаевна. Наталья Николаевна. Кеми бар дии. Комсомол съеһин делегата. Аны оҕото тракторист кыыс. Вот. Кини. Бии батыһы дьэн көрөр этибите. Трактор бутаһы дьэн. Ото кини бачыымка тохтоҕо диэмиэ. Натальян тракторист үөрэҕэр үөрэнэн тракториста. Эттэ көрбүттэргэ. Комсомолларга бастакы диye. Комсомолларга бастакы. Чэ бүгүн бу наһаа үчүгэйдик ис ис санаа ис туоххутун өйдөөн санаан аастыбыт вот да. Үчүгэй баайытык урукку дьоммутун сэргэбитин ахтан санаан ити сопхуос үлэтин хамнаһын дириэктэргитин специалистэри ханаан аастыгыт. Онон ото бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтал, дьиэ кэргэттэргэр доруобуйаны этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Уонна та биирдии бэҕэччи баҕа санааҕытын этин эрэ билиҥҥи дьоммутугар-сэргэбитигэр, ыччаттарбытыгар тугу баҕарыа этигитий? Миэстэргэ үллэстэ хаалыахха чэ. Тугу тугу тэрийбиккэр махта, мула көсүһүнү аны биһи бу урукку анаан аастыбыт. Билин баҕарым этэ бу биһиги бөһүөлэк бөһүөлэкпитигэр бу бэйэбит голубаабытын өйүөхпүтүн наада эдэр уолу онно ти сүпсүбэ бам буолуохпутун наада билигин самое главное бу дьон дьон үлэҕэ тахыытын ити бу биһиги эппиппитин бу бары көрдөрүөхтэрэ иһиэхтэрэ онно халайааччылар олоччу итинни ылыныаххытын наада биһиэхэ тэрилтэлэргитигэр үлэлиир дьонноргутун хамсатын үлэлэтин оччоҕуна эрэ үти эппиэтинэскэ үөрэтэн олох оччо эрэ барыта табыллыа бөһүөлэкпит сайдыа эмиэ бу молодецтар быйыл эмиэ эстафетаҕа бастаатыгыт геройга эмиэ онон ити биһиги герой аатын түһэн биэрбэккэ син биир төхтүрдэр ааппыт биэни иһин биир үрдүү тулаах мэҥэлэр хайа диэн буолахпыт ол иһин культурабыт үлэһиттэрэ үрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр оскуолабыт эмиэ үчүгэйдик үлэлиэн үлэлиэн наада эргэхсийдэ били демонстрация үчүгэйдик үлэлиэн наада тыа хаһаайыстыбатын специалиһа хайаатын да үчүгэйдик үлэлиэн наада Онтон олорбокко таххан долоон иҥин кэлэн айаатыр да долоону бэрэбиэккэлиэхтэрин наада. Итиннэ биир биир ити инициативэлээх буолбут сүгүн көмө көмөтөтө көмөтө көмө поддержка олох көмөлөспөппүт. Ол иһин ити уол үлэтэ үчүгэйдик көстүбэт Онтон ити Попов Аркадий Аркадий Николаев молодец ити бэйэтэ инициативэлээх үрдээн үлэһит киһи ити кини үлэтэ таххар дии. Дьоҥҥо сыһыана үчүгэй, дьону кытта үлэлиир. Онон эмиэ тыл кимиэхэ көмөлөһүөхпүтүнэн долааннарга Андрей Лукич Андрей Лукичпитигэр Андрей Лукичка көмөлөһүөххэ наада. Биир оттон тэрээһиннээх хаһаайыстыбалаахпыт нэһилиэккэ. Нэһилиэккэ улууска оттон биир эмэ улахан сүрүлээҕастаах тугунан биллибит продукциятын биэриитэ мөлтөх олох. Ону иннэ көмөлтө наада. Сөп, сөп. Молодец үлэлии сатыырдаан тэтини баҕалаһан ала. Эбдекиев Петровна. Ото мин бааһынам диэн ото ыччат үлэҕэ тардыһыан наада. Ыччат көхтөөх буолуон наада. Оното бары өттүнэн билиҥҥи кэмҥэ дэгиттэр хайдыылаах буоллаҕа дьыччатын. Онон буоллаҕына оттон кинилэртэн ордук туох эрэйиллэр буоллаҕа дии. Онон эрэлбит барыта ыччаттарбытыгар диэн. Николай Никитич баҕа санаан Эдэр ыччат билиҥҥи оҕоһуктар тэҥҥэ хаамсан, тэҥҥэ үлэлэһэн бу Ньахаадын нэһилиэгин өрө тардыахтарын наада. Бу инники үлэлээбит Николай Никифорович, Павел Петрович, Николай Петрович, Цой Валентин диэн Туохтарын суолларын батыһан бэйэлэрин аҕаларын, ийэлэрин, эбэлэрин, эһэлэрин суолларын өссө чиҥэтэн, өссө кытаатыннаран иннилэрин баран иһиэхтэрин наада. Эдэр ыччаттар олох олохто хаалсымаҥ, олоҕу тэтэҥэ хардыылаан Уонна саха ыччата билигин мин олох атыннык көрөбүн, олох тыллара-өстөрө, өйдөрө-санаалара олох тупсан иһэр ити телевизорга, радио эттэххэ, телевизорга көрдөххө, ол курдук эмиэ тэҥҥэ хаалсан барар ини. Александра Павловна дьэ. Бастатан туран Людмила Николаевнаҕа бу кулууптарга, музейдарга улахан махтал бу биһиги бу кэнники күннэргэ Людмила Николаевна эппитиккэннэ толкуйдуубуна. Урут бииргэ үлэлээбиттэр, урут бииргэ сылдьыбыттар төһө эбиппитий диэн. Маннык улахан передачалары оҥорорго Кэнникинэн дьоммут таҕайан барыыһы, онон сотору-сотору элбэх киһини мунньан, барыларын мунньан кэпсэтиннэрэн, маннык передачалар үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдэр эбиттэр. Кэнники оттон билигин ыччат оттон билэр, биһигини билээччи аҕыйахта буолуо, дьиҥинэн биһи бэйэ-бэйэбитин билэрбит буолуо. Ол гынан кэнники хаһан эрэ тиийэн биһи сиэттэрбит, биһи оҕолорбут, Чисто бары иһин биир хаһан эрэ эмиэ биһи сааспытыгар тиийиилэргэ ээ бу кинини кытта маннык бииргэ үлэлээбиттэр бу кини оҕото бу мин тугум эбит диэн толкуйга хаалан хаалар үчүгэй передачалар дии саныыбын уонна итиннэ бу кулууп үлэһиттэрэ наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр иһин эмиэ махтал кытаатаҥҥыт өссө бу туохтары кэҥэтэн иһин оҥорон иһин барыларын баар дьону мунньан кэпсэтэ сатаан история хаалар диэн бу Людмила Николаевна этэн эй ол биһиги туох историялаах диэн курдук хананнар этим онто кэнники бу иккистээн да кэлэн олоробун ыгындахына баҕар үһүстээн да кэлэн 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 чэ ити кирдик этэн тураммын барыларыгар доруобуйаны өссө үчүгэйдик үлэлээн ылсан иһин эһиги өйгө санаа биһиттэн олохатын эдэр дьоннор киэнэ барыта далааһыннаах уонна сайдыыгыт да киэн, онон баргытыгар үчүгэйи баҕарабын. Дьэ махтал. Дьэ өссө төгүл эһиэхэ эмиэ махтал. Ыҥырбыппын сөп сөпсөһөҥҥө кэлэн бу кыттыыны ылбыккытыгар өссө да көрсүөхпүт. Эһиги этиигит, эһиги эппит санааларгыт биһиэхэ эмиэ туох буолар буола. Эбии көмө буолар үлэбитигэр-хамнаспытыгар Биһи ааммыт хаһан баҕарар аһаҕас, кэлэн баһаалыста сылдьын. Герой Попов сопхуос Төхтүр отделениетын туһунан кинигэ таһаара сатыыбыт, ахтыы хомуйабыт. Ону оттон сорох дьоммут бу боростуой үлэһит дьоммут үйэ-саас тухары история киириэхтэрин биһи баҕарабыт. Ону бука баһаалыста ким ситэ ахтыы биэрэ илик музейга аҕалан ахтыылары биэрэргитигэр кэтэһэбит. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.